Ütöki henen bu hefirge saqqa sira informasyonu bir yületin sağalır. Ahanır Recep Erkün sonların İvan Yakovlev kapsiyem bastan uta sürün sonundan bilsin. Amur Obalahagar sağalgı tübehen sorma sollamı John Jaker getirgeri Respublika Salatata kömönü oğuruğa. Süyüne ulaşan sergeler anıgı oğuluğa fontanlar. Jokuzkaya Lenin bolu satın sanardan ereller. Nehlene durubiyatı neki könge, mobilne birgede bir astıra uhu kotu tiyen ügüs kehi durubiyatın gördüler, ehittiler. Sağı sergar bastakı Oskola Teknoparkata Sağı Politehnikskay Liceyge üleliyiz. Satabullah salayatçı Viktor Efimov kanalla kotugu mnagaboriyağa sana atlar, sana setihiler. Amur Obalahagar sağalga tübehen sorma sollamı John Jaker getirgir Respublika Salatata kömönü oğuruğa. Bu tuğunan İldar Khan Telegram kanalgar suruyer. Aysa Nikolayev kuturğanın billeren turan Brabıtılstıbağa söpteok kömönü oğururgo sordahtatam. Sanatabın bağı hakihe Amur Obalahagar Lena Federaline sol aksız kilometrgir Jokuskaytan Ulan Udağa ayandan ispet Toyota Nuaq masına Volvo markalağ 2 ırhan uyuptağ transparkıtta xarsıhan olorson ispet 6 Taya net sorma sollanna. Jokuskay korat kiyin Lenin balosatın örümüne sağlanan bedirettir tarilte erge bordurları asfal bürühünün kötüren sağlata. Kar tühürderi barıtın kötüren bitireyek tahtar. Etenne saz ularda tutar ülene salgan sayın bütürderi tümüktür bağlahtar. Eti erere sıp-sap hamsanan Aziya olara onyu sağlanan enine da bütere sıhık buddin bedirettir tariltağa ihtenlerdiler. Демонтаж существующего асфальтобетонного бордюра. Он передача малых архитектурных форм, форм блоктах заказчик торга. Ол көрдік бұл фонарный столптар, бұл фонтанмы, руку плиткалар им барда тут тарихтақ біт. Он әхейл үлелер бі көрдік, бұл көгін подготовительнелер бітін тарихтақ біт. Халан салы бітін көніне үлелер тарихтақ біт. Мирнеге бүлү федеральный трасса тыгынча 710 километрге 5 бересте лаг участогу мүмкүнне арыдылар. Суол бу керчигин асфалтлатылар итенне үстүрүнөн кахан ууну хардар турбаны урдулар. Мансерге масына токтур серине ордулар, отуттан такса суол белетин турордулар. Бүлү суол салтата 2-нче хүрбәсетте сылга жери алмазны бөһөлөгиттен сагалан, та сүрөккө жери 100 бүтүнү асфалтлыр. Буланнак. Амбал ухуны болугур нехилегин омоллон участогар саха сөйхүтэ генофондуна итерилте саха бородалагы чат сөйхүнү уатар була хаккатын арыйда. Манна республика лустарыттан биэхэн саха оғухын түмэн үшугай ахлыкка сэтэн ега жері тұрыр ұқтыра. Амма тағы коллегам Лигия Яковлева салғыр. Амбал ухун болугур нехилегин омоллон участогар быйыл саха республикатын саха сөйхүтэ генофонда хаахына терилтетін саңа бір айыгын үлаға киллерияға. Ол курдук саха ычат сөйүтүн уотууга тоголанмыт анал булаха катыгар быйылгы сылга биһин түбөнүкиллерен анан менен көрүктөрө истектере. Бу сөйүгө эми тух рекомендация орондор эбиле дияпбит. Анаттан аңадда сотору болбакка сип-сибей авам гинскай бурдуга үз көрүңө селехине ясмен 5-600 грамм бүкеде магарабы кынаман тугусту хос хадашы болору булу. Бұлы хақыны болуғыр нәйлеген күллігі үчастығыр сақынағын ететінен жарықтан әрі Трофим Окарков тұтаны үліға келдерді. Бұ үтчі түсі үйдіға өлірілер дері сабылақ сарайға тұруға. Бұ күллігені бүйі көрі пролайша бүй манна атақ бұ затеқыны ғашир. Ол затеқыны кені манна ұрылығынар. Икі үліғет көріні бар манна бұ үспесәліні баларға. Оты күйін ол үшейдер, бұ аммаға бейіне қолы бұра ола үшейдер деймін мен. Бүтүнү тасаттыгы эцэ болор. Бени бирокко турат ди. Ондо манда мечелер, ондо мечелер деген отун составы атын болгон кени каддарача ойер интернетен байды. Саңа бул хакка күн бүгүн менен хаңла сыймагыттан өргөннө участогыттан 14 сөйүнө калбыттар. Аны кытта нам тастагыттан горной магарагыттан, оны балугурттан ичче сөйү отуга кален туруктак.
İçe süyüde bollan kolur ikken ar sastağır bollanına kolur cimette süyüde 300 bihenin kilin bir balır 200 dolun bir sizi uopakka atı hep. Ondan ınağa 300 sübe bir eskiyle. Olayın balıcı bile bu uopu tonorun körüyek tehbit süp. Bu uopu tonorun bu tığa bihenler cümanlık turan tığa kombi korma siyek tehtir, onu meçi yek tehtir bollaydı. O çoğuna bola bu sakı süyüde cikıncık bu baltırayın ki tühe kiyle, tühe ebilleri bitiydiyen. Ана күнсе тиннеге идеһе брахынныгын иннене саханага тарелте, амма серегер отугар төлөһү бит сөйлөрттен продукцияны республикалык тохторугар таарыга. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Сахатил Бидниете, амма. Чурапчы луһун мындагы айселене тигер быйыл өң жыл дәһәлләр, онон үйнү дә чүгей. Билеген агра хайс халагы скола уна Данил Павлов хайсыва та хомурга тагыстылар. Үлә хамытын улустагы устар бөлөк бүт месте тигер тиен билисте. Чырапчылы хыгар тарбахка ватынар улахан баханаларда Данил Павлов быйыл 35 га серге кортоска үйүнөрөн комур леген сагалабыта бехис күнө. Манда быйыл сайын ТК Хайстыбатын министерстветтин көмөтүнөн албыт саңа комбайнара үлени чепчетен макталлар улахан. Маны теңе бурдук сөйүү сылгы эби ялы күнүнөрөн эме жохон түмүктөр дахпит деген үрө кепсиллер. Быйылгы жылдагы 35 га кортоска улуттубут. 312 га зерновой. 265 гага кормовой ыстыбыт. Семе бит кормовой, зерновой семе та усалдантан илорун Дмитрий Васильевичтен кебиде. Быйыл үйнүтө алагы чүгөй. Сенаш боллагана 605 тонна, тыгынча тонна сийлес. Онда то бурдук буто жасыңаттан торамыт үйүнөттөн бусбутна марыкпыт. Отто Нормандиген Тевиш Константинов атын сүгер нехилек агросколада 100 гасирге хортоска 4 гага хаппистолорды бұд. Улыскы сүрінден бос колары хаппистаны хотолордор болан улахан болғымта манна уруллар. Опыттақ агроном Елена Диадорова хапписта көріңін кечелі ақтикталар. Мен боллағана тон тугодордым. Эргінді боллағана сіретін спиялай болар, кені боллағана қаранейнетін хашуға ебет, слава боллағана беге әчесістеріне суырп бұд. Мегатон боллағана бұйыл үккес сыл бұд. Ол еген аттан әмейін сәңәрі бұғыдыйды бұд. Мегатон славаға майгынныр хөп. Эргінді боллағана бәті кені әті қытағына қаранейнетер өр барар. Ол ғынан баран бүйі суырт үйен солқаға бараллар. Өлгім үйнүйлерін атылан кирби түбінен оскола материалны техническай базатын қаңытталар. Аспыт сыларға техника лымыттар. Оттон бұйыл сайынғы лағыр жетін тұтуға аныр бұлар нақтар. Лағыр жетін бұйыл 200 жебітін сағалаты бұд. Бұлырын оскола көтілі бұд осколаттан материал тағарынан бұд бір үз квартир лағы ұлақан жені тұппып бұд. Бәлем тұрар бөліген 4 квартир лағы 200 жені тұта сылжа бұд. Бұ күрдің амма өріс қытылын бағыналарғар күйінгі үлі үгеннер кемейінне. Бұ күндерге бағыналарға ұлыс терілтелері көмеғат ақсан масабай суатуниктары дылықтыра. Анна Семенова, Аман Винокуров, Сахат Елведене. Анал байыны жайыға көмеғы сылжар суап бар еделіғ Николай Мочкин ыңырыта социальный сетіміне тарғанарын күтті. Тататтан Людмила Никифор Кутугутовтар тұта қамсанан көмең орырғы бір әйгел әқтірін түмпіттер. Ол күрдіп Николай Николаевич мастынаны соғырғы бұдан табығастақ канат атылған ұтаргыт боллардың көрді үйтін ұлынан ұрақ аяңы сылжар ұрыхан ұйықтақ темір көлі суап бардара қарчы қомиян сағала бұттар. Бұ акцияға анал байына жайға сылжар жонноқ ұйылар пенсионерді әмек ұттыған барта 104-дан 3 кейі қарчы ұтан 105-6 тұншаны қомы бұттар. Бұ үбінен жокускайға туханнақ тәрілтіға канат сақастан 10 метрелі 6 канаты скобалары соппар Михаил Акимов бір келім координационы кейінге тұттарыға. Нұратық мүшкін Николай Николаевич бәді көріңдер, әрі көрдіңіздің бір канатынан түрік тұтты баттыр, бары тұрғынан тұттылыр. Оны бүйе қоғырым, оны бұпардыр білер бұлақ, өте бұ канаттен ұшан түйе тұғалаған. Оны бұ қоғыры дейін сұсығыға самый түрген, оны мобилінай, оны біз апасына бүксеруғашына сіресті болар. Оныттан бары білер бұлақ, өте оны канат бары олда олақ түрген үшей бұлы өте. Техникаваның бұйықтары өте, техникаваның өте, кейбаның өте, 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 өте
Алроса акционерной компаниясы лын ай ытар акциятын итинен үһә билүгә экологический кин команда тәкәләнүләләте. Быел 400 номердә госкола веренәчләргә сылҗан класс чагын викторинаны ыттылар. Айлга харыста була Улахан Солталагын туһнан сихлие оларга кепсәтиләр, үрәттиләр. Туһаннар хәлһәттәр кем сәннәрен тоқсыз, онус класс веренәчләре мие олус кәлексән иһиттиләр. Қаз бір дегі тачыға бәләк тұттардылар, оны тәңе Осколаға пчолка УБИО ден лабораториялары бәләк тәтілер. Көрсіғі кәнне бүлі әбә берегер тақсан субботын нүктатылар. Бүгін бияға айылға қарастылан туынан көрсәтілер. Оны айылғаны кете бәппет, мұсада бәппет, жүдік көрәбет, қарасты бұт. Бүгін бүлі әбә Берегін ырасты бірім. Министр онна сақа сірін таланнары ден салайар үліға кадры аттырар күрәк оннығар Екутев вперед ден конкурсы ұталар. Бұйыл ете күрәк түміктір түхімәғін қаңалас ұлуғығар Наука Жоғыс Академиятын базатығар ұтылар. Финалға хүрбе үс ұлыстан опсай сүйіс түет күттача аспыт, салайар үліға тыппала жыны үс күн ұстата тұрғытан көрі өқтіра, мансарға рас үйретер курстары ұтықтыра. Кенелері федеральный тахымнақ эксперттер кәтен көрін хүрбе вез бастыңы талы ұқтыра. Бұл жон Сақасырын кадыравай резервәтігер кері ұқтыра. Бұл оңнығы муниципальный этапы қыямын, бұл финалға келдім. Бұл муниципальный этап бұл ұлыстарға бартығар бұл бұттыра, оннатын бұл ұлыстаттан білдіп істіветел керен. Бұл Якутия впереттен аңа ұлары бұт конкурсынан қыттағы жауыт. Бұл ненеттен министерден оңны бар ата, ол оңны сүйбелейіне министер оңнығы мен бәйім әме қыттан тұрандақпын. Ол оңны Атын иделерін таланынлар, мен қолыбыра бұрыстой спецерлігінен ағылан білеген замғылығы ұлғыса ғадері үйінен тағыстыма. Урбаниеттар күннәрін көрсе, бұ әйгеға үлелер Хамсыр Джон 2 күннәғы форумға сылжалар. Тәрәйін үгәз бұхытынан ұтылар, әрі-әрі бұйыл 200-тен тақсы урбаниет күттар. Тастан табар кирите хачықтамы кемігер бәйе оңы хүгін әлбетіні 10 тұндатыны кәпсетәлдер. Әргетчі туғалақ тәрәйінге урбаниеттар арас қайсқаға үлелер жоны күтті. Олы хигер баан, нолог, сұлыспатын бәрістевітелерін күтті. Атақ тәпсен олырын долгутар ба простарын ұрты ғықтыра. Оскола бәйтін технопарката республикар дүнен бір әрі сақа политехническай күхаға бар. Үмміт вираж жылығар арылан, оңағыр жоқұлскай куарат атын осколаларыттан кванториумға сылжан әрәділер. Лицей технопаркатығар оғылар жарықтарын Екатерина Мосова білісті. Сардаға уата күтаран қатын фанераға сұрағыны тардан ұйылыбыт кебінен бұғар сотор. Оны Арсен Яковлев салайын ағаяқ мүніуде егер телефон олбоғын ойуыда оғыра бүтер. Бүкенні Арсен қыратық ағалар, көні нүрдұр. Оғыға табылдан еріттен саната күті олдар. Корол Дров X7-ден программаның ұрғойды ұғыт, онтан лазернан бұғалыт. Лазерні сыныңғынан саңа веріне жәуіт, өліген шкатулқаны еген үс жағынан бағар күнді ақпытын әр. Сағылағында болар, оғылар әрекес оңықтарын долбурдарға кәкелетші ұрталабыттар. Саға пөлчіқдіске лицей технопаркатын бір күрігуағар 15 өріне чесілген ұғыс ұранлық чөшуялар. Ескес бәлірі ұрышының орылы, ұрғыдан барынлар. Ол ұнтуларым ұлана, ұрық лазер қоғардағына ұлобызығынан бұғарыдылар. Заказ, кейтдіңіне заказын орылылар. Ол қатшытынан бейін материал атылағы, дайшы атын олары үйеретін баратуралы. Аны бір туғалақ жарығы білсәрі биоквантумға кейребет. Тоқсы сағы класс өрінетшілерім қан баттағының кейі қайдақ тұғынарын кәті өрете олар. Түннік аттығар олаттар сүрақты бейтін, еңір бұлчын күрігін кейі дәрбәк әйдерігер датчықтары сұғырын өретелдір. Оны баратын бұ кәбілерге тұрырағын. Әл бұ қота плюс, атын екке тоқтар минустар. Әл плюстаған қаңас адаққа үйліған. Атыттары оңа-оңа қаңас кейіз әпесет өр тұрырағын. Ол мәрі дәуетін барды компьютерге тақсан көлер.
IT салаларга уанна инженерне иделерге такаяр технопарка бунине эби вирахтен кийнергер арыллан туралар. Онтон оскола ихинен аан бастыгытын саха политехнический лицейге терилен бүтүн республикага суолу урда. Бүйрак жылыгар 200 биен веринечи алтырас квантумга билбетеган билерге сатабатаган сатырга жаныгар. Программирование особенно тохпаттыл эти агыс хайска США C++ Python он это говорит об этом на бо Android Arduino ян робот пар он кеме верте дауме программирование Хаманданы тук курдук толорон пилотас уак аппарат салгынга өрө дыгынан уаттыра чиптиңнир. Технопаркага оолор түөт улахан уанна уанагыз жогуз аппараттыры көтүтө салая үөрүнеллер. Бүгүннерге күрактыхиге барары эби эрчилеллер. Хайдак сатабуллаактык салаяры багылыллар. Лицей технопаркадыгар бейстен 11 класска дейри босқо жарыктаналдар. Курвуактарга кийин куарат осколарыттан эмие суруттар бұттар. Национальный проект бар образование ден. Ол кечетінен арылан турар. Бірін болағына куарат бұт ара осколаттан оғылыр келен жарыктаналдар. Занятиялар бола тұралдар. Бүгінгі тұрғынан 200 бейін оғыны ахваттан олар бұт. Оны ахилгі хылға дылы 500 кадылы оғыбытақсан ұлатындары бұланнақ. Же онно оғы дыбарғығын уанна Хотугулу Илинги Федеральный университет техническая факультетірін күтті өйдірін сөбелерін қол бұлдар. Бір самаға болан республикаға иделяқ үлеттері үнерелдер. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Джекускай. Былатын Оюнская артынан саха академический театрын коллектива саңа айыр жылын гастролтан сағылығам. Айыр коллектив бастан Хабаровской крайгы, онтын Бурятия республикатын сынатыгар Улахан айымнеларын көрдірі. Салғы бирделяғым Алексей Степанов бәлемін әбет материалын көрің. Курдук ырылак тоюктак Саха театрынын коллективи саңа сүйүү анаксыз аяр жылын сагалаты. Аяр бөлөк казды группа араксаң гастролго турунууга. Ол курдук Хабаровский коракка уу келинги регион театрдарын фестивалдер алитет хайга күрүр айымнины көрдүрүүгө. Бурятияга республика театрынын күндөргер көрөтчү биле билин ылбыт Илир Корол, Оюр, Уанна Тулаяк огоди спектакльдери турурууга. Онтон эдер артисттер дипломный спектакльдеринен бүлүү бөлөккө аянныктары. 6 günü rayından kalem baran bu cevap hakat yatır ver sezon butunlar ya ülen kerem bara bud. Onlardan bir hevi sürün da ulan spektakiller bütün kodlara bud. Onunla bu sezon olsaydan toh anıgı hürriyatçılarga analak sezon diyen beyevit yer biharım ıpıt. Onunla anıgı bilinni kem hürriyatçıların айымнеларынан спектакльдер туруу уктахбыт. Быйылгы аяр жыл уратылак болла. Ол курдук артист иретин баалабыт. Шепкин атынын училище выпускниктары театр коллективин каңаттылар. Опсая сүйрбө бүтөрбүт усту жооннартан 12 чат Саха театрынын сценатыгар жоргой образтарын итегатыйла актик толору арыян көрөтчүгө белектектери. Распределение вот полагана дипломный спектакль битен калем битер күдөр бүтпүч. Бу Саха театрыгар онно болгон ал директор Дарим болгон баран устан баран кракай прослушивание оңорбуттара. Онно бай битен билгендер бүтпүч, туга хатыр бүтүн күдөр бүтпүч, онно спектакльдери эң күдөктөр эже. Онно бу огону лабыт, бу огону маннайта бут, бу огону маннайта бут ден хаяут анауттары бегит. Маны серге бүгүн үрүлөк түгөн тос койду. Ологон театрга набыт, бехен 5 жыл бир серге берен илек түгүлөлөбүт. Быйыл сайын Ауан сахын топточчу толбут театр бир убастыр кылжага сартыгар Михаил Семеновка Сахар Өспүйгөтүн народный артыга деген аты эңердилер. Сохчу валла. Улак кипатагыч. Кипатагам. Дине. Күтүп нетемиз. Кейде хүрөм. Нахалгандык долгуен. Барга мактабын кеттебин. Сахам театрга 5 жыл. Канны даганы улары бакка. Улахандык. Дәлеһи бакка. Улахандык элен келдим.
Tugu bir bitirim ilgin, bir artistler otomunu bu bollağa diyor. Rejissörde tugu bir ellerinden. Bir cekergen kurduk tiyatr kollektivi öyleyirge belem. Ayar jılga, Sakasirin Narodnay Suruyatçılara Nikolay Luginov, Onna Dimitri Naumov, Sette 15 übülüydü aksılların körsü, kiniler ayımnilerinden sana spektakilleri tururan köreatçüge belek dektire. Алексей Степанов, Виктор Жесковский, Сағат Лебенеті, Чокускай. Өрсілдерге салайыр үләға үләләбет, Народ қағасты өтін төләғы үләхеті Виктор Ефимов керейгер үтілдер. Хотугу Многоборье чемпионата кейін көрекка бүгін үттен сағаланна. Төрт күн әк күрақты хеге күттары ұху келін, Сибир, Хотугулуар ғатені Урал федеральный округтарыттан отуттан тақса спортсмен кәлі. Бүгін спортсменнер ікі көрінге бастыңы бұхардылар, сарсын кө қонуға сүгені бұрағыға күрақты хектірі. Күрәққа қаманданан оны бірділен көрінге бастабыттар сыналы білістерінен оны ұу қаршынан нағырадаланы ықтыра. Бұ күрәққа офсия 5 көрінгі тұқтыры олып өтір. Из кулака, бег по пресеченной местности, метание аркана на хорей, метание топора на дальность, вон на прыжки через нартулова. Антон Горной улухун одуну нехлегер мастер дыхыга андойду чемпионун Жолустан Наговицыны таз батыру бир дойду лақтыра көрсен, Жағалхай сети хитинен әгірделетілер. Обайды браты Контоевтар аттарынан спортивный комплекска экес төгүлүн үрдүкү чыпчал көйүктенмит бир ырыйдуу актарын уруйдуу айхаллы көрүштүлөр. Андыдуу чемпионатыгар мине мен БМ судья бүтүнөн онно бара мүмкүнчүлүк бүтүн үрдүкөктөргө таксарын онно эле каяр карап кудан көрөн. Ахырдан астынан долбуен турабын кахырдах эреллектик кыхтактык кайда жакып. Жолустан Наговицын Узбекистанга болан аспыт күрәхте хиге, олус кыхтахтык бастан бир дойдулахтарын уанна кергенин Виолеттаны өрпіте. Ой, бей боллана кехе 12-деки билли битеде чемпион мира болары. Олар бұны тұтахатан, ханга ұтытан жолданам мұн ұғындаран кәстім, ұхивынан, қахивынан. Бәмі бұтсан айлай бай кейбін, олихен өрі біттен, тоқталық, сосеттір істектірігер бұлы. Әріліңіз қолы бұлды. Мен қолыбыра әрімімден, қолыбыра жартамыдым ұратта. Опыдым бай опыттақ бұламды. Өлігін ұттан. Бағанай жарығым үшейдік ақылдағыны дегенмен психологически тұқпын. Мұстырой бұны рәкайдым әқайатым дегенмен астымыр жай көйін. Ақтым дегенмен мұстырой бұлды. Мастер тыгытыгар антойдуну Россияны республика чемпионаттарын көйбіт бөгіз, аны туық бар күйін дүгін аңютығар ұрар бағалақ. Оны обыдығар әтенге трамбал баққа өсі де бейгетен өрсілгі, өсі чемпионат мере бөпетінген әттен дүгін өсі де күттімден әппететтен өребіт. Кәлір өттігер өсі күйіске жарықтанан көйен қотон дойдудың атын аттатым, бір дойдулақтар бұны өрдерге жұлығуым ден әріннерді. Адилена Тастырова, Ида Наговицына, Гуарнай Одуну. Бүгін сұнтар ұлығын төрттәмік күні. Ұлысқа сыңнялан күнін білдерін бүттің үрі көтвер ғыстақ бәлейті тағыстылар. Сұнтар күнін тұғынан келер материалтан білсін. Көміш күн кәлпітінен идейістің әғірді! Сұнтарға төрі әбіп бүне мен кен тұттамын. Сұнтар бүт бігейіне сайтыйла, жоны сәркеті әйеғаш. Сұнтар мен дөйдім бұла. Таптығын, тұман үйеске әуірім, тұман үйелі яқымсығы жәуі. Мен түнне төрі әбіттен, сұнтар наға таптығын. Тұған бастатан тұрған сұнтарым айылғатым бұ. Әркеге бұғытынан ұнаттың. Бұ инніге рағай арды тұрбыт қаллаан елінде кеттен арылан үтіе күйіңі күн жон сүргетін өрі көтіқті өрілерін үрдетті. Улу солықты ақтыра өртініла бәлемненен үлі түмігін тахараллар күнді қағастарын қостуылар бастыңларын честілдер. Сұнтардар үлі олық арас әйгелергер үгі сетихілінен өрігей талан түгеннері әлбәқ. Мастер дыгытыгар Россия андойду кирбилерин ылалдар. Мастер дыгытыгар оғыларға андойду чемпионнара Юлиан Сидоров, Эльдар Ушатов дойдуларын жонын олыс өрттілер. Мастер дыгынан әтіс класстан жаптанын хавала аудым. Мен тренерім Семен Гладвич, күнәй, аскола, кехай, жарықтан ауд. Он бөтчә келән бұрын маңын кетейін.
istedim. Tartışmalar olacak cüretlere de onu bir yol bitireceğiz bolan. Onda bile hakan yok ay, ota sen yok ay. Bilgin mançarga, belenden yaga. Saydı solunan, inni bir dekki erillahtık. Olga Zaharova, Damir Sergeyev, Sakat Televideniyete, Suntar. Ман Сергей Балаганын уанагы сүрбө бир күндөргө дойдур дүнөн студионнар иккердиларгар спорт күнүн белгилдилер. Спорт брахнигин чарчытынан орто үрдүк бирок кыгаларын студионнара камандынан уна бир дилен бастырыхин сетте көрүнгөн турар спортивна күрөккө мохнулар. Спортивна терехни казда түхмөккө араран Юнас стадионга тене спорт салаларгар ыттылар. Манык терехни спорт уна бирок министерствете тене Максима Мосафатынан Отугулулинги федеральный университет Üniversiteler yanıtır. Bödön spor terehniger opsaya 500'ten taksa ötçat kıtınna. Bu meripriyatı bir yaka iki site gülüm bolar. Bılırın bol bota, bayıl bolar. Bayıl arayın maştapı tolatta. Tabi yaka bu meripriyatı yutar araz orta yürekten, ödük yürekten Respublika barı olur. Barı gelen üniversite teritoride gelen kürekte yeni alırlar. O kurduk 10 çastan sağlanlar bir yaka bu. Mastardı, kabılık, haksahmat, badminton, streetbol, Улухан футбол окурдук. Атынды көрүңдөр манда бияка билен терилдер туралы. Манан сахасыра информационный бери сүрүн тартын түмүктүбүн келер эфирге көрсө кадири.